Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste selebra aniversáriu defisiénsia sira ho tema Timor-Leste tenke garante inkluzividade no sustentabilidade ba ema ho defisiénsia. Selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia ba dala 17 iha Salaun Dom Bosco, Comoro, Dili, sesta-feira semana ne'e, partisipa husi madre, estudante no konvidadu sira. Diretór Ezekutivu Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Cesário da Silva, hateten, selebrasaun Loron Mundiál ba Ema Defisiénsia sira ho tema Timor-Leste tenke garante inkluzividade no sustentabilidade ba ema ho defisiénsia. Liuhusi tema ne'e enkoraja entidade hotu, liuliu governu no sosiedade sira, atu halo investimentu ida kona-ba inkluzaun defisiénsia. Selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia tinan ida-ne'e iha Timor-Leste akontese ba dala 17. Entaun, selebrasaun ida-ne'e, tinan ida-ne'e, ho nia tema Timor-Leste tenke garante inkluzividade no sustentabilidade ba ema ho defisiénsia iha Timor-Leste. Entaun, saida mak refleta iha tema ida-ne'e? Tema ida-ne'e atu enkoraja entidade hotu-hotu, liuliu governu, sosiedade hotu-hotu atu halo investimentu ida ba inkluzaun defisiénsia. Atu asegura direitu ema ho defisiénsia sira-nian hanesan iguál iha ho ema sira seluk. Entaun, situasaun ida-ne'e ohin ita selebra Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia iha Timor-Leste. Entretantu, empowerment iha Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste, Evaristo da Conceição hatutan, loron 3 fulan Dezembru mak Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia. Selebrasaun ne'e fó hanoin ba mundu, inklui Timor-Leste, atu konsidera loron 3 fulan Dezembru mak loron nasionál ba ema ho defisiénsia sira. Relasiona ho Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia ne'ebé mak monu ba dia 3, loron ne'ebé mak iha mundu tomak selebra, inklui Timor-Leste. Tanba ne'e maka ADTL ho ninia membru parseiru ministériu relevante sira ne'ebé maka halo selebrasaun ba loron ohin atu fó hanoin nafatin ba ita-nia Estadu atu bele tau nafatin loron ida dia 3 ne'e sai hanesan loron nasionál ba ema ho defisiénsia iha Timor-Leste. Ida-ne'e maka ami hakarak atu fó nafatin hanoin ba Estadu, ba ita-nia governu, atu kongratula loron ida dia 3 ne'e sai hanesan loron nasionál ba defisiénsia, i inklui ba ita-nia ministériu relevante hotu-hotu bele tau iha asaun planu ida-idak nian. Reportajen Antoninus Malai, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.